Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste hamosu sistema foun ne'ebé sei hamenus utilizasaun tratór. Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste lansa tan sistema foun ida ho naran Natar Barato. Ho sistema ida-ne'e sei hamenus utilizasaun tratór, tanba hafoin kolleita sei la halai fali natar ho tratór, maibé aproveita rai ne'ebé dodok antes ona, no hare kain ne'ebé iha hodi kuda fali hare. Sistema ida-ne'e bele hamenus mós utilizasaun adubu orgániku. Ho sistema ne'ebé CCI mak promove, tanba liuhusi be, liuhusi atividade balu halo tiha, ita koko tiha ona. Métodu ne'e ita bolu halo natar baratu. Halo natar baratu tanba iha ne'ebá la presiza ona tratór atu fila rai. Maibé ita halo de'it bedengan. Ita la presiza tan input barbarak hanesan adubu ho buat oioin. Tanba ita uza duni matéria lokál iha natar laran ne'e sai fila fali hanesan adubu. Entaun ita uza konsep ne'e halo natar baratu. Ne'ebé ohin kuda hare. I métodu ne'ebé ita uza ne'e sei prevene atu moras pestisida hanesan kion sei la han hare. Lumut sei la iha. No mós moras sira seluk. Ya, moras oin lima ida. Ne'ebé ita prevene para atu labele kona ba hare, bainhira ita implementa sistema halo natar baratu. I husik ikan oan iha laran tanba hahán balun nutrisaun barak ne'ebé iha hare ne'e. Ne'ebé ne'e bele fó ba ikan rasik hahán ita la presiza. Ne'ebé diperkirakan ida-ne'e ita kuda hotu iha Agostu akhir. Iha posibilidade sei kolleita. Oras ne'e daudaun empreza lokál ida ne'ebé servisu hamutuk ho Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste kuda ona hare hektare 2 iha Betano Manufahi. Bainhira kolleita ona sei uza sistema ida-ne'e hodi kuda fali hare. Durante ne'e Ministériu Agrikultura gasta osan barak ona hodi sosa tratór ba agrikultór sira ho intensaun atu hasa'e produsaun hare iha rai-laran. Maibé realidade la tuir espetativa ministériu nian. To'o agora, Ministériu Agrikultura mós kontinua fahe tratór ba agrikultór sira ne'ebé oferese husi ajénsia internasionál sira. Ekipa kobertura, GMN.